macam mana kegigihan orang beriman. Kehendak orang-orang beriman, kehendak Nabi dan Rasul, kehendak wali-wali Allah, kehendak orang-orang yang hampir kepada Allah. Takkan boleh mengalahkan takdir Allah. Tapi sebagai asas kita dah tahu. Coba tuan-tuan fikir betul tak? Inilah ilmu kebal yang Rasulullah ajar. Kita berfikir sampai tingkat bismillah, apa saja makhluk tidak boleh memudaratkan. Sehingga kita boleh fikir orang ini kalau meninggal dunia, ya, dikebumikan, ulat-ulat di tanah akan apa-apakan. Sebab Rasulullah sebut, la yadru ma'asmi sya'un fil ardi wa fis sama' wa saman. Sebab itu kadang-kadang bila satu perkuburan digali, ada orang mati ratusan tahun, kain kapannya utuh, tubuh badannya utuh, mukanya, wajahnya macam orang hidup. Di mana-mana kita jumpa. Bukan saja di sini, di Indonesia pun ada. Kalau kita nak cari jawapannya inilah. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi sya'un fil ardi wa la fis sama' wa saman. Bukan saja ketika hidup, ketika mati. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kuliah kita pada malam ini kita mulakan dengan ayat yang telah saya bacakan tadi, iaitu ayat 14 surah Taha, di mana Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Innani ana Allah. Sesungguhnya aku ini Allah. Allah menamakan dirinya dengan Allah. Dan kita tahu di sana Allah mempunyai Asmaul Husna banyak 99. Lalu Allah sambung, La ilaha illa ana. Tiada ilah kecuali aku. Tiada ilah, kalau dalam bahasa kita, tiada Tuhan yang mempunyai sifat-sifat keagungan, kebesaran, kecuali aku. Bila kita ingat sifat Allah ilah, kita diwajibkan ingat satu sifat lagi, iaitu Rabbun. Jadi walaupun la ilaha illa ana, bila kita ingat satu lagi sifat, iaitu Rabbun, la Rabba illa ana. Maknanya, nama Allah itu Allah. Dua sifatnya yang penting. Pertama ilahun, yang kedua Rabbun. Jadi setiap umat Nabi Muhammad mesti biasa dan paham dengan nama Allah itu Allah yang pertama. Yang kedua, sifatnya yang pertama sangat penting ilahun, dan sifatnya yang kedua yang sangat penting Rabbun. Ketiga-tiga ini tak boleh dipisah. Bila kita ingat Allah, mesti dengan sendiri wajib kita ingat ilahun dan Rabbun. Allahu ilahi, Allahu Rabbi. Allah itu ilah aku, Allah itu Rabb aku. Kalau ramai, Allahu ilahuna, Allahu Rabbuna. Ini paling asas. Ya? Tapi umat Islam akhir zaman ini tak. Yang diingat Allah saja. Jadi macam mana?
Macam mana hubungan dia dengan Allah. Kalau hanya ingat Allah saja. Sedangkan yang diwajibkan ialah pertama ingat namanya Allah, yang kedua ingat sifatnya Ilahun, dan ketiga ingat sifatnya Rabbun. Sehingga bila kita sebut Allah, Allahu Rabb, Allahu Ilahi, Allahu Rabbi, Allahu Ilahuna, Allahu Rabbuna. Kalau kita hafal mahir sifat 20 pun, kalau ini kita tertinggal, kurang memberi kesan ilmu kita tentang sifat 20. Kemudian Allah sambung lagi, la ilaha illa ana, ya, masuklah la rabba illa ana fa'budni, maka hendaklah kamu sembah aku. Karena apa? Karena aku ni ilah kamu. Bila sembah Allah itu, karena kita nampak Allah itu ilahun, Tuhan yang mempunyai berbagai sifat keagungan, kebesaran yang wajib kita sembah. Tidak ada lain yang boleh disembah kecuali Allah. Karena Allah itu saja yang menjadi ilah. Lalu disambung lagi, wa aqimis shalah li dzikri. Dirikanlah solat untuk ingat aku. Itu solat yang sunat ke yang fardu ke, ingat untuk ingat Allah. Jadi siapa yang solat tak ingat Allah, dia buat separuh. Logiknya begitulah. Wa aqimis shalah, dan hendaklah kamu dirikan solat li zikri. Kita dirikan solat buat sembahyang, tapi tak ingat Allah, buat separuh. Ini baru maknanya, maksud selari saja. Maksud ayat ini selari. Belum lagi maksudnya lapisan-lapisan yang lebih dalam lagi. Maksud biasa saja. Malahan di dalam ilmu tasawuf, solat dengan ingat Allah itu, perbuatan solat itu zahir. Ingat Allah itu batin. Jadi ingat Allah dalam solat itu macam nyawa. Macam nyawa bagi solat. Siapa yang solat dia tak ingat Allah, solatnya mati. Kenapa? Dilakukan oleh orang yang hatinya mati, maka solatnya mati. Tak boleh ingat Allah. Seseorang yang solat, dalam solat dia ingat Allah, solatnya hidup. Kerana ingat Allah itu nyawa bagi solat. Semua amalan yang diperlukan ke, yang disunatkan, nyawanya ialah ingat Allah. Lalu tuan-tuan,
Allah perintah kita, fadkuruni adzkurkum. Sesudah kita diberitahu nama Allah itu Allah, sifatnya yang penting ialah ilah dan Rabbun. Sesudah kita diperintah untuk solat, untuk ingat Allah, maka Allah perintah secara khusus, fadkuruni adzkurkum. Hendaklah kamu ingat aku. Ingat Allah tadi lah. Namanya Allah, sifatnya ilah dan Rabbun. Itulah yang mesti kita ingat. Fadkuruni adzkurkum. Hendaklah kamu ingat aku, namaku, sifatku ilah dan Rabbun. Nascaya aku ingat kamu. Allah memang sentiasa ingat. Seluruh makhluk Allah sentiasa ingat. Tapi ingatan di sini, Allah ingat kita, itu ingat yang khusus. Karena dihubungkan kita ingat Allah. Orang kafir pun Allah ingat. Sebiji abuk pun Allah ingat. Allah tahu Tapi apabila sebut fadkuruni adzkurkum, hendaklah kamu ingat aku. Apa yang mesti kita ingat? Namanya Allah. Dua sifatnya yang penting, ilah dan Rabbun. Fadkuruni adzkurkum, nasya aku ingat kamu. Apabila kita ingat Allah, Allah ingat kita. Maka kita akan dapat berbagai nikmat dan rahmat zahir dan batin, dunia dan akhirat. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, jadi kita berzikir ingat Allah, sebut Allah, Allah itu ingat Allah lah. Ketika itu kita ingat sifatnya ilah dan Rabbun. Itulah yang diperintah oleh Allah dalam firman-Nya, ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu ingat Allah, sebut dan ingat Allah sebanyak-banyaknya. Allah, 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 Allah. Oleh kerana zikir, amalan zikir ini di akhir zaman sudah hampir lupus, hampir hilang. Maka kita tak pernah tengok pun di mana-mana orang berzikir Allah, Allah di tengah jalan ke, di pasar ke, di dewan ke, tak ada. Kalau kita nampak, kita rasa pelik. Tapi zaman Rasulullah, zaman Makkah, Madinah, orang-orang Islam disebut Bismillahirrahmanirrahim, yadhkuruna rabbahum bil ghadati wal asiyyi yuriduna wajha. Allah, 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 Allah. Ada yang perlahan, ada yang kuat. Kalau kita jumpa orang Islam di tengah jalan, ya, di pasar, sebut Allah, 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 pelan-pelan, itu biasa. Ini Allah rekodkan. Dalam surah Kahfi ayat 28.
wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhah. Takkan Allah bohong. Sahabat Nabi zaman Madinah itu pun Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah. Kita duduk masjid pun tak sebut. Tengah jalan lagi tak sebut. Di pasar lagi tak sebut. Mandu kereta lagi tak sebut. Itulah bezanya ya. Umat Nabi Muhammad di zaman awal, bagaimana anggapan mereka dan bagaimana kegigihan mereka beramal dengan zikrullah. Yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Kalau tuan-tuan tengok ayat ini, makna mereka itu mengingat menyebut nama Tuhan mereka Allah pagi dan petang. Makna bil ghadati itu pagi, wal asal petang. Sudah ditafsirkan oleh ulama tafsir, pagi itu mewakili seluruh siang. Petang itu mewakili seluruh malam. Jadi maknanya mereka itu sentiasa mengingat menyebut nama Tuhannya Allah, Allah, Allah sepanjang siang dan malam. Ini Allah tak bohong. Cuba kita duduk sini pun tak ingat. Pikiran kita melayang ke mana-mana. Malahan yang lebih teruk, ada orang alim yang bercakap ke sana kemari, zikir Allah, Allah tak ada faedah. Tak ada faedah. Sedangkan Allah berfirman, Adkuruni adkurkum. Tidaklah kamu ingat aku ingat kamu. Itu faedahnya. Tapi ada orang alim, siapa sebut Allah, Allah, nama Allah secara tunggal, dia berdosa, masuk dalam neraka. Ada kita sebut nama Allah, berdosa, dimasukkan ke neraka, kan tak masuk akal. Budak bodoh pun, orang bodoh pun tahu. Takkanlah kita sebut nama Allah berdosa. Orang bodoh pun. Tapi orang cerdik, tuan-tuan, orang ada pelajaran agama, siapa berzikir Allah, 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 berdosa dan bakal dimasukkan ke neraka. Sebenarnya yang bakal dimasukkan ke neraka orang inilah. Allah suruh kita, Fadkurni adkurkum. Dia kata, kalau kamu sebut Allah, Allah tak ada faedah. Berdosa masuk neraka. Mana sabar, tuan-tuan. Itulah teruknya amalan zikir di akhir zaman. Sudahlah tak dapat sambutan oleh umat Islam. Ada orang alim yang mengatakan siapa beramal dengan zikir Allah, Allah, berdosa, dimasukkan ke neraka. Kalau Nabi masih hidup, ya, dengar orang alim ni bercakap, jadi macam mana kakak? Apa Nabi komen?
Kita diperintah zikir, ingat nama Allah, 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 Allah itu. Sehingga sampai ke satu peringkat, kalimah Allah itu sebati. Tertulis, terpahat. Kalau tulis biasa mudah hilang, kalau pahat susah. Sebab itu nisan kubur dipahat. Dah ratus tahun masih ada lagi. Kalau ditulis akan luntur. Kalau dipahat tak hilang. Jadi kita diperintah menyebut Allah, Allah, Allah. Biar kalimat Allah itu tertulis, terpahat. Di mana? Dalam jasmani dan rohani kita. Bila kalimat Allah itu sudah tertulis di segenap ya, jasmani kita, rohani kita, tak ada mana-mana kawasan jasmani kita yang tak tertulis dengan kalimat Allah. Begitu juga tidak ada ruangan rohani kita yang bertulis, yang tertulis terpahat dengan kalimat Allah. Ketika itulah kita dikatakan kita menyebut Allah itu sampai ke tingkat Bismillah. Jadi kita diperintah Allah menyebut, berzikir, sebut Allah, Allah itu sampai ke mana? Mesti sampai ke tingkat Bismillah. Cuba kita ingatkan balik. Selama ni memang kita sebut Bismillah. Lengkapnya Bismillahirrahmanirrahim. Tapi adakah sebutan kita itu sampai ke tingkat Bismillah? Tidak. Itu hanya sampai di lidah. Syekh Bahauddin Naqsabandi, dia menyebut Allah, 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 Allah. Betul-betul sampai kepada hakikat Bismillah. Dirasakan kalimat Allah itu memenuhi segenap ruang jasmani dan rohani. Karena itulah tarekatnya dinamakan tarekat Naqsabandiyah. Naqsabandiyah itu kalimat itu berasal daripada naqasa. Naqasa ini memahat. Naqsun, pahatan. Kalimat Allah itu terpahat, kekal di ruang jasmani dan rohani yang tak hilang-hilang. Karena itu dinamakan tarekat Naqsabandiyah. Dulu masa remaja saya dengar juga ustaz-ustaz menerangkan tarekat Naqsabandi ini kerana Syekh Bahauddin itu dilahirkan di sebuah kampung bernama Naqsaban. Nah, saya pun pada itu rasa betul lah. Tapi bila dah pandai membaca kitab, rupanya bukan. Kampung Syekh Bahauddin ni mana? Bukhara. Bukhara ni ialah satu bandar yang terletak di negara Uzbekistan. Imam Bukhari pun lahir di situ. Syekh Bahauddin pun di situ. Dia mendirikan masjid
masjidnya itu masih utuh sampai sekarang. Kita boleh ziarah komplek makam Syekh Bahauddin di Bukhara. Dia meninggal dunia sekitar 791 Hijrah. Akhir abad 8 Hijrah. Kira-kira sudah 560 tahun yang lepas. Selalu juga setengah ulama menggunakan keadaan hidup Syekh Bahauddin Naqsabandi untuk menolak pandangan setengah orang Islam kalau beramal dengan tasawuf nanti tak kisah dunia, hidupnya melarat, tak maju, asik zikir saja. Tapi ternyata tuan-tuan, Syekh Bahauddin ini adalah seorang hartawan. Hartanya banyak, digunakan untuk kepentingan orang ramai. Sehingga beliau naik haji jalan kaki. Jutawan Malaysia ni ada tak yang pergi haji jalan kaki? Ya. Naik kereta dari satu negeri pun tak ada. Naik haji pun gaya spesial. 5 hari lagi nak hari wukuf baru terbang. Bayarannya RM100,000. Kat sana seminggu dah balik. Haji segera. Boleh. Tapi kita kan nampak macam mana perbezaan. Jadi Syekh Bahauddin ni orang kaya. Kaya raya kalau sekarang jutawan. Tapi dia tak gunakan kekayaannya untuk dirinya. Untuk orang ramai. Sehingga beliau naik haji jalan kaki. Saya fikir hadirin hadirat malam ni tak ada sanggup pergi haji jalan kaki. Siapa sanggup angkat tangan? Saya tak sanggup. Katalah kita pergi ke Bukhara. Sampai sana kita jalan kaki. Nak ikut Syekh Bahauddin pun kita tak sanggup. Nanti orang kata kita bodoh. Ada kapal terbang nak jalan kaki. Macam-macam. Jadi kita diperintah berzikir, menyebut nama Allah, Allah, Allah. Ingatkan dua sifatnya, Ilah dan Rabbun. Apa tujuannya? Pertama, supaya ingat Allah. Sentiasa ingat Allah. Yadkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ingat Allah sepanjang masa. Yang kedua, supaya kita betul-betul menjadikan Allah itu sebagai ilah kita. Supaya kita taat kepada Allah. Takut kepada Allah. Dan kita tawakal kepada Allah sepenuhnya. Karena Allah itu Rabbun. Tuhan yang maha sempurna urusannya, rahmatnya, tadbirnya, keampunannya.
kekuasaannya, semua sempurna. Jadi timbullah dalam hati kita ini ingat Allah sepanjang masa, ingat wujudnya, ingat keagungan dan kesempurnaannya. Maka terbentuklah sifat takut kepada Allah, khauf dan roja, hati bergantung kepada Allah semata-mata. Itulah yang kita ucapkan dalam ayat 5 surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkau saja ya Allah yang aku sembah, yang kami sembah. Dan Engkau saja ya Allah, hati kami bergantung harap. Itu makna secara ringkas. Jadi seterusnya tuan-tuan, bila kita dalam hidup kita ini 24 jam, kalimah Allah itu tertulis, terpahat di seluruh jasmani dan rohani kita. Tak ada ruang jasmani rohani kita yang tak tulis, terpahat dengan kalimah Allah. Maka itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa was-sami'un alim. Kita berada dalam keadaan berserta dengan nama Allah. Apa juga makhluk tidak boleh mengganggu gugat kita dalam hidup kita, mati kita. Maknanya kita selamat. Inilah di antara hikmah kita berzikir Allah, Allah, Allah. Bila kalimah Allah itu terpahat di seluruh kawasan jasmani dan rohani kita, tak ada ruang-ruang jasmani rohani kita yang tidak tertulis dengan kalimah Allah. Ketika itulah kita dianggap ma'a ismillah. Kita berserta dengan nama Allah. Apa saja unsur-unsur kejahatan tidak boleh menembusi zahir dan batin kita. Kita jadi kebal. Bila sebut musuh kita, pertama syaitan, iblis dan syaitan. Tapi iblis dan syaitan ini mempunyai ejen-ejen, berjuta-juta ejen yang hebat-hebat. Banyaknya kita tak kenal. Sentiasa menyerang kita. Tetapi kalau kita berzikir Allah, Allah sampai ke tingkat Bismillah, apa saja tak mampu, tuan-tuan. Tak mampu menewaskan kita. Selalunya, tuan-tuan, bila kita sebut ini kita sebut ancaman-ancaman terhadap diri kita, selalunya diterangkan oleh ulama tasawuf dengan peperangan antara hati dan nafsu.
Ini supaya kita mudah ingat, mudah paham. Dalam diri kita ada nafsu. Dalam diri kita ada hati. Sifat hati taat kepada Allah. Sifat nafsu, dia melawan Allah. Jadi berlakulah peperangan. Hati kita akan menang bila zahir batin kita tenggelam dalam keadaan bismillah. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi kita berzikir dan cakap nak sebut Allah, Allah itu antara matlamat amalan kita itu biarlah zikir kita itu sampai ke tingkat bismillah. Bila kita berzikir, tuan-tuan, kalimat Allah itu terpahat seluruh jasmani dan rohani kita. Maka kita selamat. Sebab Rasulullah ada sebut, la yadru ma'asmi syai'un, apa juga tidak boleh mudarat. Tidak boleh merosakkan kita. Boleh tak syaitan masuk dalam tubuh orang yang berzikir sampai ke tingkat bismillah? Syaitan pun tak boleh masuk. Sedangkan syaitan keluar masuk tubuh seorang manusia yang tidak berzikir mudah saja. Semudah kita bernapas keluar masuk. Macam mana kita napas keluar masuk tak sedar, begitulah syaitan keluar masuk ke tubuh kita, memenuhi ruang jasmani rohani kita, kita tak sedar. Tetapi kalau kita berzikir sampai ke tingkat bismillah, syaitan tidak boleh masuk. Kerana itulah kita dapati mereka yang beramal dengan tarikat Naqsabandiyah bersodok 10 hari. Kita dapati ada yang menderita, mengalami apa yang masyarakat kita sebut, apa yang orang ramai sebut, gila isim. Gila isim ni memang berlaku. Kenapa disebut gila isim? Kerana orang yang gila ini berzikir sebut Allah, Allah. Nama Allah. Jadi bila gila, orang ramai pun kata gila isim. Kenapa pakcik dia gila isim? Kerana dia berzikir dengan nama Allah, Allah, Allah. Sebenarnya tuan-tuan, anggapan orang ramai gila isim itu disebabkan berzikir, itu anggapan yang salah. Seorang gila isim itu, terutamanya apabila bersolok, dia boleh jadi gila isim. Apa sebab? Sebab orang ini berzikir Allah, Allah, Allah sampai ke tingkat bismillah. Tidak ada ruang jasmani dan rohani yang tidak terpahat dengan kalimat Allah. Ketika itu di dalam tubuh orang tersebut ada syaitan. Syaitan yang tak boleh keluar. Jadi syaitan itu kepanasan, sakit, gila. Jadi yang gila sebenarnya syaitan yang dalam tubuh. Nak keluar tidak boleh. Kenapa tak boleh keluar? Disebabkan ada unsur-unsur sihir.
Selagi sihir itu tidak dibatalkan, maka jin itu tidak boleh keluar. Jadi apa yang perlu kita fikir di sini, sehingga seorang yang berzikir Allah sampai ke tingkat bismillah, sekiranya dalam tubuh badan orang tersebut ada syaitan. Syaitan itu boleh gila. Itulah gila isim. Kalau saya gila jin, gila syaitan. Karena yang gila itu syaitan. Sebab itu cara merawatnya, jin atau syaitan yang ada dalam tubuh orang itu dikeluarkan. Bila keluar jin atau syaitan yang gila, orang itu jadi baik. Karena orang bukan orang yang gila, jin. Memang begitu tuan-tuan, kalau tuan-tuan paham. Kalau jin itu buta, masuk tubuh kita, kita buta. Tak nampak. Ahli sihir yang sihirkan seorang orang itu jadi buta. Caranya senang saja. Dia ambil jin yang buta, masukkan. Bila jin buta masuk ke tubuh orang tersebut, maka orang tersebut buta. Sebab itu rawatannya, jin yang buta ini mesti dikeluarkan. Kalau jin yang masuk itu stroke sebelah kanan, maka orang itu stroke sebelah kanan. Kalau jin itu dua-dua kakinya lumpuh, maka bila dimasuki oleh jin yang dua-dua kakinya lumpuh, maka orang itu akan mengalami lumpuh dua-dua kaki. Tapi rasa-rasa ini tak dapat diketahui oleh orang ramai. Jadi, bila seseorang itu berzikir Allah sampai ke tingkat bismillah, syaitan yang di luar, jin yang di luar nak masuk tidak boleh. Kalau ada di dalam sudah terperangkap, dia akan sakit, dia akan gila. Siapa yang biasa merawat pesakit yang kena sihir, dia tahulah. Atau pesakit yang dirasuk oleh jin dan syaitan. Bila dibacakan ayat-ayat, maka jin dan syaitan itu merasa panas. Meraung-raung, panas aku, mati aku, tak tahan aku panas. Karena itulah, apabila kita berzikir sebut Allah, sampai ke tingkat bismillah, apa saja unsur-unsur yang jahat di dalam jasmani rohani kita semuanya akan keluar. Jasmani dan rohani jadi bersih. Sehingga kadang-kadang kebersihan itu kita dapat rasai. Walaupun dia tak mandi 1 bulan, badannya tidak busuk, peluhnya tidak busuk. Seorang yang mandi sehari 5 kali, tapi tetap busuk. Dia masuk ke bilik kita, kita rasa bau, kita tak tertanggung, tercium bau. Siapa yang merawat pesakit, dia alami ini semua. Jadi tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak mahu keluarkan duit, beli pewangi, zikirlah sampai ke tempat bismillah, insya-Allah. Baju tuan-tuan pakai 2 minggu, insya-Allah tak bau. Inilah rahsia kenapa Rasulullah bau wangi. Rasulullah berjalan 1 lorong, hari besok pun masih lagi bau wangi. Itulah wanginya. Karena zikir Rasulullah sentiasa
24 jam masa jaga, masa tidur, hati Rasulullah tetap Allah, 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 Allah. Dalam Naqsabandi kita diajar zikir khafi. Ada 7 lataif. Dimulai latifatul qalbi sampailah latifatul kulli jasad. Seluruh jasad luar dan dalam, jasmani dan rohani, dipenuhi dengan kalimat Allah tertulis terpahat. La yaduru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa samin alim. Kalau orang marah pada orang macam ni, tak kesan. Kemarahan orang, puji, celaan orang, pujian orang sama. Tak berkesan. Sebab Rasulullah dah sebut, la yaduru ma'asmi syai'un. Orang puji, orang cerca sama. Tak berkesan. Cubalah. Kita cek diri kita. Kalau orang usik sikit ya, orang sindir sikit ya, lekas terasa, tu. Obatnya apa dia? Zikir Allah, Allah. Kan kita jumpa selalu individu-individu yang tak boleh tersentuh sikit. Dia nak marah, dia nak tumbuk, dia nak tendang. Ya. Itu menunjukkan dalam badannya itu tak ada kalimat Allah. Rohani jasmaninya kosong. Dari sudut lain tuan-tuan, zikir Allah, Allah ini bila sampai ke tingkat bismillah, itulah obat yang besar. Itulah obat besar. Kalau setakat lengan-lengu, kalau sakit itu, sakit ini, semuanya sembuh. Karena Rasulullah dah sebut, la yaduru ma'asmi syai'un. Apa juga penyakit pun. Kalau kita nak sebut ya, dengan istilah, inilah ilmu kebal dalam Islam. Tapi jangan salah faham. Inilah ilmu kebal. Apa sebab? Rasulullah kata, la yadurru ma'a ismi syai'un. Sesuatu apa juga tidak memudaratkan. Artinya kebal. Kekebalan ini Rasulullah yang akui, bukan saya. Bismillah. Alladzi la yadur ma'a ismi syai'un. Cuma Rasulullah tak guna kalimat kebal. Kalau Rasulullah menggunakan kalimat kebal, mungkin kita rasa puas hati. Tapi sebenarnya tuan-tuan, apabila Rasulullah dah sebut la yadurruhu ma'a ismi syai'un, apa juga sesuatu, apa juga makhluk tidak akan berjaya memudaratkannya. Kan kebal. Jadi ilmu kebal dalam Islam, apa caranya? Zikir Allah, Allah. Sehingga sampai ke tingkat bismillah. Kalau ditembak, mungkin kebal kalau Allah kehendaki. Tapi kalau tertembak, ya mati. Itu bukan kita dah disebut dalam oleh ulama macam mana kegigihan orang beriman. Kehendak orang-orang beriman, kehendak Nabi dan Rasul, kehendak wali-wali Allah, kehendak orang-orang yang hampir kepada Allah, takkan boleh mengalahkan takdir Allah. Tapi sebagai asas kita dah tahu.
Coba tuan-tuan fikir betul tak? Inilah ilmu kebal yang Rasulullah ajar. Kita berfikir sampai tingkat bismillah, apa saja makhluk tidak boleh memudaratkan. Sehingga kita boleh fikir orang ini kalau meninggal dunia, ya, dikebumikan, ulat-ulat di tanah, akan apa-apakan. Sebab Rasulullah sebut, la yadru ma'asmi sya'un fil ardi wa fis sama' wa samanali. Sebab itu kadang-kadang bila satu perkuburan digali, ada orang mati ratusan tahun, kain kafannya utuh, tubuh badannya utuh, mukanya, wajahnya macam orang hidup. Di mana-mana kita jumpa, bukan saja di sini, di Indonesia pun ada. Kalau kita nak cari jawabannya inilah. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi sya'un fil ardi wa la fis sama' wa samanali. Bukan saja ketika hidup, ketika mati. Apa? Rasulullah cakap secara umum. La yadurruhu ma'a ismihi syai'un. Bila kita dikebumi dalam tanah, kan banyak ulat, banyak itu, banyak cacing-cacing berebut-rebut. Sekian lama dah tinggal tulang. Tapi kalau kita fahami hadis Nabi ini, insya-Allah orang tersebut tak terusik. Jadi saya fikir cukuplah cakap ini saja. Saya bercakap ni supaya tuan-tuan tidak lemah semangat untuk zikir. Kerana zikir kita ni cuma Allah, Allah, Allah. Tak cukup hebat amalan ni. Kita nak beramal dengan amalan hebat-hebat. Tapi sebenarnya tuan-tuan, begitulah Allah sembunyikan rahsianya. Sehingga para ulama mengatakan rahsia-rahsia ini semua ibarat yawakid wal jawahir. Yawakid wal jawahir artinya apa itu? Jawahir permata. Yawakid ni macam apa itu? Dari laut itu apa nama? Ya? Mutiara. Berbagai mutiara dan permata yang mahal-mahal. Imam Ghazali pun ada tulis sebuah kitab Jawahirul Quran. Ulama kata manusia yang boleh dapat apa itu tadi permata dan apa tadi mutiara. Manusia yang berjaya dapat mutiara dan permata ialah manusia yang tertentu saja. Begitu juga mutiara dan permata kerohanian ni orang tertentu saja. Tapi dah disebut oleh ulama, tengah ulama tasawuf menyebut permata mutiara rohani ini biasanya orang alim ramai yang tak dapat. Aksarun nasi hijaban al ulama. Subhana man hajabal ulama bi ulumihim. Manusia yang banyak terhijab dari mendapatkan mutiara dan permata kerohanian yang mahal-mahal ialah ulama.
Maha suci Allah yang menghijab hati para ulama dengan ilmu mereka. Sebab itu yang hadir ni bukan ulama biasa saja. Pasal apa? Ulama rasa dah ada ilmu. Sebab itu Imam Ghazali, dia belajar tasawuf itu, umur dah lanjut. Itu pun disebabkan ada faktor pendorong. Adiknya orang biasa lebih baik lagi pahamannya tentang tauhid. Dia kagum. Dia ulama besar. Pemikiran tauhidnya tidak seperti adiknya. Lalu Imam Ghazali tanya ibunya, adik ni belajar mana, Mak? Sana. Jadi Imam Ghazali akhirnya tanyalah. Dia jumpalah guru adiknya tu. Nak belajar. Tapi gurunya itu orang biasa. Lalu diuji. Kalau betul engkau nak belajar, sebenarnya engkau tak perlu sebab engkau dah alim besar. Kalau engkau nak belajar, engkau basuh jalan ni. Dulu jalan bukan ada jalan tar, tuan-tuan, jalan berabuk. Imam Ghazali suruh basuh. Karena gurunya itu nak tengok betul ke dia. Nak belajar tasawuf ni, dia basuh. Sudah basuh, kata gurunya, engkau datang hari esok, bawa Abu Haifal. Bawa Abu Haifal. Dah bawa Abu Haifal, kata gurunya, engkau duduk sana. Ada orang-orang lalu, budak-budak lalu, engkau bagi sebiji. Suruh kunyah. Dah kunyah, suruh sembur muka awak. Susah, tuan-tuan. Imam Ghazali buat. Kata gurunya, okey. Macam-macam ujian. Setengah kitab kata gitu. Akhirnya Imam Ghazali apa itu belajar. Tapi ada syarat. Engkau tak boleh duduk Baghdad. Kenapa tuan? Engkau dah terkenal sini, orang ramai ganggu engkau saja. Asyik nak minta fatwa, asyik minta pikiran. Engkau mesti pindah. Kedua, harta engkau jual semua. Ketiga, engkau jangan berpakaian ulama, engkau pakai orang biasa. Pakaian orang biasa. Memang bisa dibuat, tuan-tuan. Berapa tahun? 11 tahun. Ini datang tawujud sini berapa jam? Jawablah masing-masing. 11 jam ke? 2-3 jam saja. Itu pun kita tak sanggup. Imam Ghazali 11 tahun. Jawatan dia bukan kecil, tuan-tuan. Kalau sekarang naik chancellor, Madrasah Nizamiyah, Universiti Nizamiyah. Ya, letak jawatan, jual semua harta. Tak boleh berpakaian ulama, mesti berpakaian orang biasa. Sebab itu bila Imam Ghazali mengasingkan diri di Damsyik, orang tak kenal. Dia berpakaian biasa. Saya pernah hadir, tuan-tuan, dalam satu ceramah Arkom. Pada masa itu Arkom baru saja diharamkan. Jadi pemimpin Arkom sibuklah buat program sana, program sini. Antaranya di Kampung Baru, ramai orang hadir. Pertamanya kaum ibu. Saya pun pakai t-shirt, buang kopiah, duduklah. Dia tak sangka saya ni ustaz. Dah habis tu saya tanya lah. Tanya orang bodoh kan. Dia jawab lah. Memang tuan-tuan, kalau kita berpakaian
Bahkan ulama orang sangka kita alim. Pernah terjadi betul. Masjid Mujahidin zaman Sarah tu baru buka berapa bulan. Saya pun biasalah, t-shirt dengan seluar, kopiah putih. Ada seorang pakai jubah ke serban. Saya fikir dia orang Hongkong lah. Masa tu imam tak ada lagi, belum dilantik. Siapa yang ditolak? Yang berjubah, yang berserban. Bila dia baca Fatihah, dia baca ayat kalam kabut. Ini berlaku betul. Takkan tolak saya. Saya pakai t-shirt, pakai kopiah putih, pakai seluar. Takkan imam berseluar. Betul tak? Ada yang nak bertanya? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta izin Tuan. Di awal kuliah tadi saya tertarik dengan ayat yang Tuan bacakan, wa aqimus sholata li dzikri. Soalan saya adalah Tuan pernah mengajarkan bahwa ketika sholat itu kita bukan hanya melaksanakan rukun fi'li sholat, tapi yang paling penting seperti ayat tadi adalah munajat ya Tuan. Kita munajat, yang Tuan cakap tadi adalah kita sentiasa dalam sholat itu ingat sifat uluhiyah dan rububiyah Allah. Soalan saya, misalkan kita ambil contoh sifat uluhiyah Allah, al-mumit, Allah yang maha mematikan, dan sifat rububiyah Allah, Allah ya ghafur. Soalan saya, ketika mana dalam sholat itu kita munajat dengan sifat al-mumit dan al-ghafur itu Tuan. Mohon penjelasan Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibnu Athaillah ya dalam kitabnya Hikam, dia menjelaskan tentang as-sholatul qa'imah atau solat yang khusyuk. Antara cirinya ialah orang yang solat itu semasa dia solat mestilah melakukan munajat. As-salatu mahallun munajat. Kalau kita tak belajar tarekat, kita tak tahu apa itu munajat. Oleh kerana saya dah belajar tarekat, utamanya tarekat Naqsabandi, jadi saya faham lah. Dalam solat itulah kita melakukan munajat. Sehingga dalam tarekat kita ada doa munajat. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ada satu kejadian di zaman Rasulullah. Seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, Allah itu jauh ke dekat? Kalau jauh, aku nak berdoa. Kalau dekat, aku nak munajat." Ba'idun am qaribun. Allah itu jauh ke dekat ya Rasulullah. Kalau jauh, aku berdoa. Kalau dekat, aku munajat. Faham tak? Munajat ini artinya doa juga. Tapi doa yang dilakukan oleh seseorang yang merasakan Allah itu sangat hampir. Doa itu bagi orang yang merasa Allah itu jauh. Allah hilang. Ya. Nah, itu doa. Kalau kita meraung, itu juga doa. Di dalam Quran ada disebut tentang doa ini, artinya raungan. Masalul ladzina
Masalul ladzina kafaru kamasalil ladzi yanaiku bima la yasma'u illa du'aan wa nida'a summum bukmun umyun fahum la yubsirun fahum la yaqilun. Allah Ta'ala gambarkan orang kafir Quraisy itu bila Rasulullah ajak beriman, Allah gambarkan seperti Rasulullah itu bercakap, mengajak dengan binatang. Jadi ajakan Rasulullah itu hanya didengar suaranya saja oleh orang kafir Quraisy. Tapi orang kafir Quraisy tak paham. Yang mereka dengar ialah suara Rasulullah, perkataan Rasulullah. Jadi itulah ya. Bila Rasulullah ditanya tadi, Allah jauh atau dekat? Kalau jauh, aku nak berdoa. Kalau dekat, aku nak munajat. Turunlah ya Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'idha sa'alaka ibadi anni fa'inni qarib. Ujibu da'watad da'in idha da'an. Ya Muhammad, apabila ada hamba-Ku bertanya kepada engkau tentang aku, katakanlah aku ini sangat hampir. Dan itulah kita munajat. Jadi munajat itu ialah doa yang dilakukan oleh seseorang dalam kesedaran Allah itu qarib. Allah itu beserta, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kadang-kadang tidak keluar suara dalam hati. Munajat itu dalam hati. Ya. Jadi solat itu tempat munajat. Lintasan-lintasan hati kita berdoa kepada Allah. Karena Allah itu maha hampir dalam solat, seseorang itu dia merasa Allah itu memang betul-betul maha hampir. Jadi bolehlah dalam hati munajat. Dan seluruh perbuatan semayang, bacaan semayang itu, kalau kita pahami, kalau kita paham, menyentuh tentang uluhiyah dan rububiyah Allah. Menyentuh tentang sifat keagungan dan sifat kesempurnaan Allah. Bila kita takbir Allahu Akbar, itu uluhiyah. Bila kita baca doa iftitah, bercampurlah antara uluhiyah dan rububiyah. Dalam Fatihah pun begitu. Bila kita rukuk, Allahu Akbar subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Uluhiyahnya azim. Ketika itulah kita munajat yang sesuai. Antaranya yang sesuai pada sempurnakan ya Allah sifat takwa. Sifat takwa itu sifat takut kepada Allah. Bila iktidal, sabi Allahu liman hamidah. Kenapa disebut liman hamidah? Karena iktidal itu lebih menumpukan kepada rububiyahnya. Kalau rukuk, uluhiyah. Kalau iktidal, rububiyah. Maka ketika itulah utama kita munajat. Supaya Allah sempurnakan tawakal kita, pergantungan hati kita kepada rububiyah Allah. Bila kita sujud, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi.
Itu uluhiyah dia. Bila kita duduk antara dua sujud, itu campur dua uluhiyah dan rububiyah. Ya, Rabbi firli wa hamni hingga akhirnya. Begitulah seluruhnya tuan-tuan, ayat-ayat yang kita baca pun tetap mengandungi maksud yang sama. Ingat nama Allah, ingat wujudnya, uluhiyah dan rububiyahnya. Dilintaskan lah. Lintaskan. Katalah sakit. Ya Allah, aku ni sakit batuk. Tapi janganlah bersuara batal. Nanti bersuara pula. Diam tu boleh. Sami Allah liman hamidah. Lintaskan. Kerana lintasan hati itu laju. Ya? Laju. Sami Allah liman hamidah. Dah ada. Ya Allah, aku ni batuk dah 3 tahun tak habis-habis. Sembuhkanlah ya Allah. Munajat ni. Itulah doa. Secara apa? Munajat ni. Tak ada suara. Dianggap lebih baik daripada yang bersuara. Dan tasbih itu sendiri pun yang kita baca itu sudah doa. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi subhana rabbiyal azim. Itu dah doa dah. Cuma kita bayangkan, lintaskan apa yang kita mahu. Itu doa yang sebaik-baik. Kita bertasbih, bertahmid. Doa sebaik-baiknya. Diistilahkan doa bilisanil hal. Kan Nabi Yunus AS ketika dalam perut ikan, ada tak dia berdoa, ya Allah, aku ni genting sangat ya Allah, aku dalam perut ikan. Kalau engkau tak cepat keluarkan aku mati ya Allah. Tak ada macam tu kan. Dia hanya tasbih saja. Jadi tasbih ke tahmid ke itu doa. Doa bilisanil hal. Jadi dalam salat itu boleh kita niatkan. Antara doa yang baik ialah munajat di dalam solat. Tapi kita tak tahu. Kenapa? Macam saya lah. Bila sekolah agama dulu, masa kamu baca bacaan ni, ingatkanlah maknanya. Jadi sejak dulu kita ingat makna je lah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha mengasihi lagi maha penyayang. Kita hafal. Sebenarnya dalam sembahyang itulah kita bermunajat kepada Allah. Itulah salah satu masa doa kita mudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lintasan hati kita. Tapi tidaklah kena pada tempatnya. Terutamanya i'tidal. Pada masa i'tidal. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. 100 sajat pun boleh dilintaskan. Cukuplah, ada lagi nak bertanya? Assalamualaikum Tuhan, izin tanya, semasa berzikir Allah, kita dikehendaki untuk mengingati keagungan Allah. Tanyaan saya, apakah ciri-ciri keagungan Allah yang lebih tepat untuk ditafakurkan? Sekian, terima kasih Tuhan.
kita nak ingat keagungan dan kesamaan Allah itu, kita perlu bantuan. Bantuan apa? Rabitoh. Rabitoh hati. Rabitoh itu artinya sesuatu yang boleh membantu hati kita untuk ingat Allah. Ingat Allah lebih baik. Bila kita sebut Allah, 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 kan kita wajib ingat wujudnya. Wajib ingat keagungan dan kesempurnaannya, uluhiyah dan rububiyahnya. Ilah dan Rabb, itu mesti kita ingat. Jadi kita perlu menggunakan Rabitoh. Apa Rabitoh yang sepatutnya? Ialah wujudnya alam semesta ini. Wujudnya alam semesta. Tuan-tuan bila sebut Allah, ingat tak alam semesta ni? Kan ingat. Jadi ingatan kita kepada adanya alam semesta ni, itulah Rabitoh hati kita. Bila kita ingat wujudnya alam semesta ini, dengan sendiri menguatkan hati kita ingat kepada wujudnya Allah. Jadi sebab itulah zikir ini gandingannya tafakur. Ingatkan wujudnya alam ini, adanya alam ini, itu membantu hati kita untuk ingat wujudnya Allah. Itulah tafakur. Ingat wujudnya Allah, itulah tafakur. Zikirnya Allah, Allah, Allah. Kan kita semua lalui. Tuan-tuan boleh zikir dalam suluk Allah, Allah, Allah. Takkan kosong. Mesti ingat surah. Dalam surah, ingat dua surah. Ingat dunia ini, matahari, bulan, bintang. Seluruh alam semesta yang tidak bertepi. Jadi dengan sendirinya kita akan ingat wujudnya Allah. Dan dengan sendirinya itu membantu hati kita ingat keagungannya. Karena alam semesta ini begitu hebat, begitu luas. Matahari saja, kalau kita fikir, bukan kecil matahari itu. Kita kena belajar. Menyala jutaan tahun. Ada budak-budak tanya, bahan apa yang Allah bakar kat matahari? Saya jawab, tak ada bahan dah. Allah saja yang tahu. Ada pernah habis tak? Pernah habis tak? Tak pernah habis. Kalau habis, mati dah, terpadam dah. Matahari itu tak nyala. Matahari itu menyala-nyala. Tak hebat ke tuan-tuan? Kita tengok kebakaran satu bangunan, oh hebat betul. Tapi kita tengok matahari, tak rasa. Maknanya seluruh alam semesta ini, itulah fenomena keagungannya. Itu juga fenomena kesempurnaannya. Jadi dengan satu saja, yaitu ingatkan alam semesta, dengan sendirinya kita ingat wujudnya Allah, keagungannya dan kesempurnaannya. Kita makan rambutan. Ya. Dulu hijau, kenapa sekarang kuning? Datang kuning ni dari mana? Betul tak? Itu kesempurnaannya. Nyamuk pun boleh jadi Rabitoh. Semua kejadian Allah yang kecil, yang besar, lagi kecil, lagi hebat kesannya. Itulah Rabitoh hati. Sebab itu mula-mula kita banyak diajar
oleh orang bayangkan sebut Allah, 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 dan nanti ingat-ingatkan adanya Allah. Cuma nak ingat-ingat adanya Allah tu macam mana? Ingatkan adanya alam semesta ini, zahirnya dan batinnya. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yanduruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa ruhiyat wa ila jibali kaifa nusibat wa ila ardi kaifa sutihat. Ini fa'inama tuwallu fasamma wajhullah. Mana saja kamu pandang, kamu akan ingat adanya Allah. Lepas tu batinnya, awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Kenapa manusia itu tidak memandang dengan pandangan mata hati ke dalam alam malakut, kejadian yang di langit dan di bumi, dan malakut tiap-tiap suatu kejadian. Ini robito hati alam malakut. Dua alam ini mesti jelas. Jangan ada yang tidak faham. Dalam Quran ada satu surah, surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Di dalam kekuasaannya alam mulk, alam zahir. Alam mulku itu ialah alam di mana kita boleh lihat dengan mata kepala, kita boleh rasa dengan panca indera. Ini alam mulk. Akhir surah Yasin, biyadihil malakutu. Alam malakut. Alam malakut tak boleh dirasa dengan panca indera, tak boleh dilihat oleh mata kepala. Hanya boleh dilihat oleh pandangan mata hati. Apabila kita zikir, Allah hidupkan hati kita, beri cahaya. Barulah pandangan mata hati kita nampak alam malakut. Jadi alam mulki, alam malakut, kedua-duanya menjadi robito hati kita. Nabi Ibrahim disampaikan oleh Allah pun dengan alam malakut. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard. Demikianlah kami Allah ajarkan, tunjukkan terus ke dalam hati Ibrahim AS, rahsia kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Jadi saya fikir saya dah jawab lah ya. Kita gunakan robito hati. Apa saja yang boleh membantu hati kita untuk mengukuhkan, meneguhkan ingatan kita kepada Allah, wujudnya, keagungannya dan kesempurnaannya. Ada lagi tanya? Tak ada. Nah, tak ada satu lagi seorang. Bismillahirrahmanirrahim. Minta izin Tuan. Dalam satu hikmah yang dinyatakan oleh Ibnu Attillah, iaitu at-tayyul haqiqi, ataupun maknanya lipatan yang sebenar, di mana perkara ni Tuan telah ajarkan dalam kuliah-kuliah sebelumnya. Jadi Ibnu Attillah menyatakan bahawa at-tayyul haqiqi ni bermaknanya seseorang itu dapat memandang keadaan akhirat lebih dekat daripada seseorang tu memandang alam zahir yang di hadapannya. Jadi soalan saya di sini, apakah tayyul haqiqi ini termasuk dalam kesan seseorang yang melihat dan memandang alam malakut? Dan yang kedua, adakah dia merupakan kesan dari cabang karamah? Wallahu a'lam. Begini ya.
untuk memahami istilah konsep lipat. Tali yang panjang dilipat-lipat jadi pendek. Betul tak? Kain yang besar dilipat-lipat jadi kecil. Inilah lipat. At-tayyu. Tapi dalam ilmu tasawuf ada yang diistilahkan at-tayyu al-haqiqiyyu. Lipat yang sebenar. Ada lipat tempat yang jauh jadi dekat, ada lipat masa yang lama jadi sebentar. Lipat masa ni seperti apa? Ashabul Kahfi. 309 tahun macam sehari. Kita lipat masa. Ya. Lipat tempat ni macam Nabi lah. Isra dan Mi'raj itu kan jauh. Tapi sebentar. Ada satu cerita ya, tentang lipat ni. Cerita ni sebenarnya digunakan setengah ulama untuk bagi faham kita. Cerita ni berlaku pada seorang. Dia duduk di Mekah. Satu hari, waktu asar, dia pergi masjid. Dia ambil wuduk. Tengah ambil wuduk, dia dengar bang. Bila dengar bang, dia berhentilah tak habiskan wuduk dia. Tunggu bang habis. Bila bang habis, dia pun sambungkan wuduknya. Dah ambil wuduknya sempurna, dia masuk masjid solat. Dia terperanjat. Dia bukan di Mekah. Dia berada di sebuah masjid yang terletak di tepi sungai Nil. Lipat apa tu? Lipat tempat kan? Dia bingung. Dia duduk di kampung itu. Dia sempat berkahwin sehingga dapat anak seorang. Ya. Lalu satu petang waktu asar, ya, dia pergi sembahyang asar di masjid di kampung itu. Dia pun ambil wuduk. Kebetulan sedang dia berwuduk, bang pun dilaungkan. Dia berhenti. Bila dia berhenti, dah habis bang, dia ambil wuduk, sempurnakan. Dia pun masuk ke masjid. Tiba-tiba dia berada di masjid di Mekah. Yang mula-mula itu. Faham tak ni? Ini cerita rekaan ke betul tidak? Tahu. Tapi ini dah dalam kitab ada. Jadi sini ada lipat masa, ada lipat tempat. Tapi lipat-lipat ni semua tuan-tuan dianggap sebagai karomah. Lipat-lipat karomah, lipat-lipat macam ni tidak penting. Yang penting ialah lipat yang sebenar. At-tayyu al-haqiqiyyu. Apa makna lipat sebenar ni? Lipat hakiki ni. Kita macam biasa. Ya. Belajar tauhid, belajar agama. Tapi bila kita ambil Naqsabandi misalnya, pergi Solo. Semasa Solo tu zikir. Ya. Kita disampaikan oleh Allah ke tingkat hakikat dan makrifah. Dalam masa yang sebentar. Jadi bila kita disampaikan Allah hakikat dan makrifah, tentulah itu kita berasa Allah itu sangat hampir. Itulah at-tayyu al-haqiqiyyu. Lipat yang sebenar.
Cuba kita gunakan kata-kata Sezaruk. As-syari'atu an ta'budahu wa tariqatu an taksudahu wa tahdurahu wal haqiqatu an tashhadahu. Syariat itu Anda beribadat kepada Allah. Tarekat itu hati Anda semata-mata qasad kepada Allah sehingga Allah itu bertakhta dalam hati Anda. Hakikat itu Anda musyahadah terhadap Allah. Bila sampai musyahadah itu, itulah tayyul hakiki. Sebab apa? Sebentar saja dia melakukan zikir sambil tafakur dalam masa beberapa jam disampaikan Allah pada hakikat dan makrifah. Itulah at-tayyul hakiki. Contohnya Nabi Musa dikehendaki Allah pergi bersolok 40 hari 40 malam. Bila dah tamat 40 hari 40 malam ini diceritakan dalam ayat 143 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma jaa Musa limiqatina, maka apabila Musa AS sudah habis menjalani masa yang kami tetapkan 40 hari 40 malam. Wa kallamahu rabbuhu, Tuhannya Allah bercakap-cakap dengan Musa AS. Qala rabbi arini andur ilaik. Nabi Musa munajat, ya Allah, bagilah peluang aku nak tengok engkau dengan kedua-dua mataku. Qala lan tarani, Allah berfirman, ya Musa, engkau tak boleh nampak aku dengan kedua-dua mataku, kedua-dua matamu. Walakin dur ilal jabali, akan tapi engkau pandanglah Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya. Inilah Rabitah. Nabi Musa diperintah oleh Allah supaya berrabitah Bukit Tursina dan kejadian sekitar. Walakin dur ilal jabali. Fa ini istakarra makanahu fasawfa tarani. Kalau engkau dapati ya Musa, Bukit Tursina tetap tersergam seperti yang kau lihat, engkau akan nampak aku dengan kedua-dua matamu. Tapi apa yang berlaku? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Maka apabila Tuhannya Allah menzahirkan, apa yang dizahirkan? Rahsia wujudnya, rahsia keagungan dan rahsia kesempurnaannya. Tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya. Yang terletak mana? Di alam malakut. Alam malakut mana? Bukit Tursina dan kejadian sekitar. Ja'alahu dakka, menjadikan Bukit Tursina dan kejadian sekitar hilang. Kan saya dah terangkan banyak kali. Masa itu Nabi Musa difanakkan oleh Allah. Pendengarannya hilang, penglihatan matanya hilang, daya kekuatannya hilang, lembik. Lalu wa kharra Musa sa'iqa, maka Nabi Musa jatuh pingsan, jatuh fana. Ketika itulah terbuka berbagai hijab yang melindungi pandangan mata hati. Pandangan mata hati Nabi Musa nampak malakut, kejadian Bukit Tursina dan kejadian sekitar. Itulah fana. Falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa telah pulih daripada fananya, qala, dia segera berkata, subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Tubtu ilaika, karena itu aku serah diri dari batin aku untuk menjadi hamba-Mu, sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awalul mu'minin, aku rasa inilah titik sebenar aku beriman.
Bila Nabi Musa dapat musyahadah terhadap tanda-tanda kewujudan, keagungan dan kesemuan Allah, barulah dirasa imannya itu sempurna sampai kepada hakikat iman. Untuk membantu kita, tuan-tuan, iman yang sempurna ini, dan surah Al-Anfal ayat 2 hingga 4. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Allazina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Jadi Nabi Musa tadi dia rasa wa ana awal mu'minin, maknanya dia rasa itulah titik permulaan dia sampai ke tingkat mu'minuna haqqan. Jadi kita berzikir apa, bersuluk ni, mudah-mudahan Allah sampaikan ke tingkat ini, mu'minuna haqqan. Mudah-mudahan kita merasa seperti yang Nabi Musa rasa. Wa ana awalul mu'minin. Di mana kita baca wa ana awalul mu'minin? Dalam doa iftitah. Kita baca tapi tak faham. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awalul mu'minin. Haji faham ke apa makna awalul mu'minin? Awalul mu'minin itu ya, apa yang dirasa oleh Nabi Musa. Bila kita disampaikan pada hakikat dan ma'rifatullah, kita akan terasa. Orang suluk pun akan mengalami ini. Itulah at-tayyur hakiki. Apa soalan tadi? Sudah terjawab ke tu? Boleh ya? Habis? Cukup dah ya? Cukup dah. Dari kesimpulannya, kita zikir Allah. Allah ni adalah amalan yang sangat baik. Kerana terdapat dalam amalan ni yawakid wal jawahir yang mahal-mahal. Mutiara dan permata yang mahal-mahal. Imam Syafi'i menganggap mutiara dan permata yang mahal-mahal ini hendaklah dijaga. Hendaklah kita jaga. Jangan apa itu dibuat sembarangan. Jaga betul kerana mahal. Imam Syafi'i kata apa? Mutiara dan permata yang mahal-mahal jangan ditabur di merata-rata tempat. Nanti dipijak, diberak oleh kambing. Faham tak ni? Ini orang yang suka bercakap lah. Dia cakap kehebatan dia, ilmu dia. Sana cerita, sini cerita. Itulah. Orang yang suka menceritakan ni. Amalan ini adalah diibarat menaburkan mutiara dan permata mahal-mahal di tempat yang tak kena. Nanti diberakkan, dikencingkan oleh kambing. Maknanya nanti disendakan, ya, ditertawakan oleh orang ramai. Misalnya contohnya, ya, saya bersarah satu masjid di Kuantan. Lepas syarahan tu, lepas isyak, saya diajak makan di Sebaru Serin. Tiba-tiba seorang
imam seorang murid Imam Isa, murid dah lama, dah tua, umur dalam 60-an. Masa itu umur saya dalam 40-an. Orang ini tiba-tiba cakap pada setiausaha masjid. Cakapnya itu saya sendiri pun terperanjat. Bila lagi awak nak solok? Terperanjatlah hamba Allah ni. Cepat-cepatlah solok. Saya pun pening. Orang ini baru mendengar saran saya tentang tarekat. Tiba-tiba murid Imam Isa ni suruh dia bersolok. Apa mana solok dia pun tak tahu. Dia tak pinga-pinga lah. Jadi kawan-kawan kita yang lain marahkan bila balik. Engkau ni apa cakap? Tiba-tiba aja suruh dia bersolok. Dia bukan tahu apa pun. Mikir pun dia tak faham. Solok pula. Jadi itu di antara contoh menampurkan permata pada bukan tempatnya. Kata Imam Syafi'i, nanti dipijak-pijak oleh kambing. Dikencing, diberakkan. Maknanya kita kena jaga. Nak cakap itu tengoklah sesuai ke tidak. Cukuplah ya. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna li abaina li ummahatina wa li wajibina alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.